Aplausi ja Hanno, ole hea. Hanno Külm, teeme Hannole sooja aplausi. Hanno, sa võid nii kaua endast mõne sõnaga rääkida kohe, kui võtan sinu presentatsiooni kenasti lahti. Kuidas sinu teekond jõudis üldse trükindusse, trükibisnessisse? Aha, lülitame sisse ka. Aha, vaata, siin on üks nupp. Okei. Okay. Nüüd on... Nii, nüüd peaks olema. Et minu tee oli väga huvitav sinna. See oli juba päris ammu. Oli niimoodi, et peale ülikooli... sai arvutit natuke osatud ja tolle hetkel 90-tel oli väga vähe inimesi, kes arvutiga midagi teha oskasid. Ja siis sai lihtsalt mindud trükindusse kujundustöid tegema. Et oli vaja ju, ma nüüd jõuan selle kogu selle protsessiga pärast sinna pole, et on kujundaja amet, on siuke, kes peaks siis kliendi soovist ettevalmistuse tegema, et seda asja pärast üldse trükkida saaks. Ja siis saigi alustatud kujundajana. Peale seda sujuvalt oli mõnes trükikohas mingit muud ametit vaja pidada, sai tootmist juhitud, müüki tehtud, igasugust asju. Ja nüüd ongi põhirõhk jäänud müügi peale, kuna müük on kõikid asjad alus. Aga räägiks siis, ütleme niimoodi, et kõigepealt, kes teab, mis asja on trükindus, kes on kokku puutunud, et kas keegi oskab nagu, ütelda, et mis on nägemus, nagu, mis asja on trükindus üldse? Kas on puhas töö lipsuga või on hoopis... Ma lasen siin noortel vastata. No, raamatud trükitakse, ma tean. Seda küll. Aga kas ise oled kokku puutunud jälle nüüd trükiga? Jaa, visiitkaartel on lastud trükkida. Aga kuna sul esimene kokku puutumine trükkimisega oli? Esimene? No, võtame lihtsalt flyerid, mida igalt pool tegatakse. Või... Aga on... koolis käies? Koolis käies. Jah. Kas puutud trükkimisega kokku? No õpikud, abitsad. Aga tegelikult on trükkimine ka see, kui õpetaja käseb sul referaadi välja printida. Printer ka trükib, see küll ei ole tööstuslik trükkimine, aga see on ka trükkimine. Ja siin juba noormees mõttes suurelt. Väga hea. Et põhimõtteliselt nüüd, jah, jätame need printerid välja. Ja, et Eestis on tegelikult 200 trükikoja jagu ettevõtteid, millest muidugi kõik 200 ei ole suured tehased. Et selliseid tõsiseid on oluliselt vähem, aga kuna on tulnud erinevad trükitehnoloogiad, ehk digitrükk on ka tulnud juurde, kus on põhimõtteliselt ongi sellest samast väikesest printerist, mille pealt kodus keegi välja laseb, on edasiarendus ja siis sellega seoses on ka palju väiksemaid trükikodaseid viimase ajal tekinud, kus on võimalik nagu jälle, pisemaid asju teha, aga saad ka koha oma trükikojaga nagu pihta hakata. Ma saan, et suuremaid trükikodasid, mis on ikkagi üksed firmad, neid, kõige rohkem loomulikult neid Tallinnas, aga üle poole kindlasti selles suhtes, et ka töid liigub seal kõige rohkem, mida trükkida. Aga neid jätkub igasse väiksesse linna peaaegu või kogu trükinduses liigub raha siis näiteks 2015. aastal oli 325 miljonit eurot. Sellest kindlasti päris suur osa on eksport. Ja selles valdkonnas on nagu üle 3500 inimese nagu tegutsemas. Et selles suhtes on nagu võimalik seal tööd leida. Kõige keerulisem on trükikodades viimasel ajal järeltöötlus inimestega, kes peaks peale trükkimist sellest asjast trükise tegema. Et kas voltima või liimima või igasugused asju. Ja selle tõttu on olemas me
juba trükitööstuse liit on loodud trükikodade poolt juba siin üle 15 aasta tagasi, aga siis nemad jälle on ka nüüd otsinud lahendust, noh, enne seda oli ka juba trükkalitega samasugune probleem, et inimesi ei olnud võtta mingil perioodil ja siis nad on täiesti koolituse poole nagu sautunud Tallinna Polütehnikumiga käima panna ja kes nagu natukene peale minu juttele huvi tunneb asja vastu, siis saab sealt vaadata. Trükindus, et on tegelikult hästi vana asi, et kunagi juba 1400. aastal jälle mõeldi esimene trükimasin välja, aga kogu see asi on aastatega edasi arenenud, 120 aastat tagasi mõeldi offset trükk, mis on nagu viimasel ajal väga kaua aega olnud nagu tegev, aga peale heade printerite arendamise ja sealt edasi digitrükki arendamise on asi nüüd jõudnud juba nii kaugele, et vanasti tuli mutreid keerata ja paper sisse panna masinasse, siis siin offset trükki puhul on juba väga palju arvutiga suunatav ja tulevik on põhimõtteliselt sellised masinad, kus on suur puute ekraan tõenäoliselt ja võib lipsuga masina taga olla. Digitrükki kohta, mis on praegu nagu siis kõige kuumem teema trükinduses, et tuleb peale, osad inimesed ütlevad, et see on tavaline printer, sellega ei saa ikka tõsist tööd teha, see on mänguasi. Samas on neid, kes ütlevad, et see ongi kiire, saad personaalse trükise teha, saad väiksemaid tiraase teha, saad täpselt suunitleda enda reklaami vajadust, millist asja teha. Ja selles suhtes tegelikult, kui nüüd ühtepidi olen mina ka kaua aega olnud offset trükki usku, ehk siis, et see ei ole päris tõsine asi see masin, aga tegelikult tänapäeval on nad praktiliselt leidnud kõikides suuremates trükkudades ka ühe nurga siuksele või natuke suuremale digitrükki masinale, et sellega lahendada väiksed tiraasid. Siis offset trükk, mis nagu tundub või vähemalt oli mingitel aegadel arusaamine, et see on niisugune must ja kole töö, siis tegelikult tänapäeval on kõik ekraanist juhitav ja ütleme niimoodi, et palju suurem oskus trükkimise juures peab olema sul arvuti kasutamise oskus ja sa ei pea nagu nii palju neid mutreid polte keerama kui vanasti. Aga põhimõtteliselt räägiks töökohtadest läbi kogu trükise valmimise protsessi, et kõigepealt tuleb loomulikult trükis kliendile ära müüa, et üleüldse oleks mida trükkida. Teataks, et müügiinimest, noh, et hea müügiinimene on hea jutuga, aga trükinduses päris ainult lihtsalt müügikoolitusega hakkama ei saa, et see on nii spetsiifiline teema, et seal on vaja ikkagi aru saada, kuidas tootmisprotsess käib, et seda asja ikkagi pakkuda noh, kliendile ja teha projekt, mida oleks võimalik pärast siis toota. Järgmine etapp on kujundus ja küljendus, kus tuleb siis teha siis kujundustöö, edasi on trükiks ettevalmistused, siis on see trükkimise osa, järeltöötus, pakendus ja lõpuks tuleb see kliendile saata. Et müügimeeskonna kohta
kus võib olla igasugust inimest, et kes on nagu tehniliselt tugevam, kes on müügipoole pealt tugevam, on nagu siin mul välja toodud. Ühesõnaga, et ta peab teadma trükise ehitust ja siis oskama sellest teha projekti ja klientile see ka ära müüa. Saavutada kokkuleppe peale selle, kui see töö on nüüd kliendile ära müüdud, on kujundaja amet. Ja kujundaja ülesanne on siis kliendi mõtetest aru saada, kliendiga kokkuleppe saavutada, mida ta tahab, ja siis see arvutisse joonistada. Peale seda saada ka kliendi heaks kiit ja see asi tükki anda. Tükki ettevalmistaja peaks siis selle kujundusfaili ära üle vaatama ja siis selle ära paigutama vastavalt, et seda asja trükkida saab ja peale seda veel järeltöödelda. Ütleme niimoodi, et kui on mingi raamat, siis raamatu ühte lehte trükitakse kogu tiraaž korraga ära ja et need lehed pärast õigesti kokku läheks, tuleb teha siukene esimesel pilgul suhteliselt keeruline paigutus, aga kui seda tööd teha, siis see tegelikult arvuti abil on imelihtne. Peale seda tehakse siuksed alumiiniumvormid, millega siis trükitakse. See on siis masin, mis seda teeb. Edasi peab siis trükkal, olenevalt siis trükikojast, kas või trükitehnoloogiast, et kas siis selle suurt offset trükimasinat kasutama või väikest digitrükimasinat, mida te ka enne nägite. Ja sellega õige paberi valima ja selle peale selle asja ära trükkima. Peale seda on vaja teha sellele trükisele järeltöötlus. Järeltöötluses on sõltuvalt trükisest hästi palju variante, et ka tuleb seda asja lõigata, selle jaoks on giljotiin. Seal taga on tavaliselt üks inimene, kes peab oskama nagu siis õigeid mõõte paika panna ja arvutada, et kuidas see asi pärast lõpuks ta trükiseks saab. Samas tänapäeval on samamoodi arvuti kasutamine, tuleb tegelikult juba repro ehk seal trükki ettevalmistuse poole pealt sulle trükise mõõdud ette, sa saad seal ilusti nende mõõtude järgi juba paika panna, et sa ei käi seal joonlauaga mõõtmas paperi pealt, et noh, nüüd ma lõikan siit sentimeetri või siit kaks on ja et see käib tegelikult kõik juba, ütleme, tuleb panna arvutis paika ja siis masin teeb. Nüüd läks natukene palju. Siin on järgmine masin on voltija, sellega on, vahel on vaja voldikud teha, vahel on vaja raamatu sisud ära voltida, et nad pärast õiges järjekorras raamatusse saaks, et ka üks järeltöötusseade. Ja järeltöötusseadmid on üldse siin, noh, mul on siin mõned pildid toodud, aga tegelikult on neid väga palju, et peale selle, et voltimine on klambriprosüürid, kus tuleb klambri kokku korjata õiged lehed ja klambrit panna, on liimiprosüürid, kus on liimimasin, siin on nüüd soonimismasin, kus näiteks õnnituskaardil on vaja soon sisse teha, nüüdkene eluline näide. Siis kui on nüüd tahab teha trükisele ilusa
kaane näiteks või on vaja lihtsalt kaitsta kilekattega, siis on lamineerimine, pannakse paperile kile peale, et igasugused sellised järeldatud asjad on. Trükindus tegelikult on, ütleme niimoodi, et trükinduses on korraldatakse ka messe, kus koha peal on näha neid masinaid hirmus palju ja tihti peale püüame ka töötajaid, reatöötajaid viia sinna messile, et messil sa näed tegelikult, kui suur on trükindus, et ütleme, et Düsseldorfist toimub kõige suurem trükimess iga 3 aasta tagant ja see mess on isenesest nii suur, et siin on nüüd 2 halli, seal on natuke suuremad hallid ja neid umbes 17 tükki. Ühesõnaga õppimise võimaluste kohta on Tallinna Polütehnikumis 3 ametit õppida võimalik. Seda saate, kui tekis huvi, lugeda sealt. Ja mina olen trükikast paar. Tänan teid, et jutt oli üsna konarlik, et noh, kui tekis küsimusi, sest ma üle hüppasin, siis ei olnud üldse hullu. Teeme siin kohal väikse soojendava aplausi Hannole, Hanno Külm. Ma tean, Hanno, et siin ühel noormehel tekis vahepeal üks küsimus. Ole hea. Ma ei saanud päris täpselt aru, mis see repro on. Mis see repro endast täpselt kujutab? Okei. See sõna repro on tulnud tegelikult sellest, et kunagistel aegadel, enne kui arvuteid ei olnud, tehti trükiplaadi jaoks reprotutsioon, ehk tehti fototehnikas see kujutis, nii nagu vanasti tehti ka paperi peale fotosid, oli olemas läätsedega suurendus, kus koha pealt kopeeriti see trükivormi peale kujutis. Ja siis sealt see sõna repro hakkas kaasas käima. Järgmine etapp oli, tulid arvutid ja seda samat kujutist tagati lasertehnoloogias selle sama filmilindi peale printima nagu. Ja siis seda omakorda trükiplaadi peale panema. Siis ta oli ikkagi, oli repromasin, kõik rääkisid repro. Ja nüüd on jõutud nii kaugel, et tegelikult tuleb see fail arvutisse ja arvutist tehakse otse trükiplaat. Siis ongi, et on see pigem on ta ettevalmistaja, kes see trükki ettevalmistaja, mitte nagu repro, kuigi noh, nimetas samal ajal ka reproks, et kes paneb selle asja paika, et see trükiplaat tuleks õige, millega pärast oleks võimalik trükis teha. Noh, et trükk oleks õige, pärast lõigata saaks õigesti, klammerdada näiteks või liimida õigesti ja lõpplõikus ka, et meil ei ole mingisugune ebamäärane asi, vaid on lõpuks korralik trükis. Päris juhke korralik vastus kohe. Tead, Hanno, ma küsiks lõpetuseks veel ise. See võib olla nüüd täiesti mööda küsimus. Ütle, kas paar trükikoda mõtleb ka 3D printimisele või see on, mida sa sellest näed? Sest mind väga huvitab tulevik ja mind väga huvitab 3D printimine. Mida sa näed, kas see võiks ka kuuluda tulevikus teie repertuaari või pigem sa näed seda mujal? No selles suhtes, et kui ta meie repertuaari, siis ta jääb täiesti eraldi osanast, et see otseselt nagu ütleme, pabertrükkimise peale nagu ei kuulu, aga samas ta on üks reklaamtoodete tootmise variant ja selles suhtes kindlasti see on nagu omaette osa, et ega samamoodi peale paperi peal trükkimise on kleepsud, kõik võimalikud bännerid, need on ka kõik tegelikult trükindus ja noh, selle jaoks on nüüd erinevad seadmed, aga loomulikult see on kõik üks. Sellepärast mul ongi endal see just väga põnev alati küsida. Kuule, aga aitäh sulle, Hanno, tulemast. Kallid noored, teeme väga sooja aplausi. Trükikohest paar, Hanno Külm. Ja, aitäh.